to the mix, lovelies and friends. And on the mix, we have some voice notes that appear to be leaked. And this seem to be voice notes between the landlord, Erica, and others. In these voice notes, they speak about Miss D, which is Donna. They speak about Maxine. They also speak about Chris. And in this voice notes, these voice notes as well, we hear where she spoke of her mother, and she was really excited and happy that her mom reached out to her after a long time. And for the first time, her mom was reaching out to her. So there's a mixture of things that, you know, that are going on in this voice note. So you have to go and listen to hear what was said in these assumed leaked voice notes. And remember to like, share, comment, subscribe to the channel, hit that notification bell so when I post, you know. And for all my lovelies out there, my supporters, my friends, and people that are celebrating their beautiful birthdays today, have yourselves a happy, happy birthday. I wish you joy, love, peace, happiness, prosperity throughout this your year. And all my other supporters, my friends, my followers, I wish you a wonderful day. Get up, live your life, and don't follow what people have to say. Audrey. Last night, she mek it. Audrey. Audrey. See all dem something a buss mi head when mi cyaan ketch dem fi fuck dem up inna star. Memba, yuh know, nuh true mi nah seh nothing, yuh know. We have feelings. So if I coulda beat miself fi talk back to Donna, I beat miself. All a dem wicked nuh bloodclaat. Try hold easy, yeah. What mi need fi do a just wipe out di blood out a house. Talk now. Yuh see when mi go back inna mi life and fi talk mi life, that's why mi cyaan, sometimes mi nuh like, mi like just forget about it and try fi move on. Although yuh hear mi talk and laugh, di life weh mi live fi grow up, it's tough. No, mi a wet up mi head wid some cold water. Yeah, 'cause mi have low pressure, so when dat start now, yuh know, mi just tired a Lady V, Donna, di whole bloodclaat a dem. 'Cause yuh nuh know, mi tired a dem star. Tired a dem, man. And mostly when mi stress out, man. If yuh ever see how inna mi house stay. 'Cause mi never ever notice all mi blouse weh mi have on. 'Cause mi vex, yuh know. Dis bumboclaat woman a go talk seh mi seh him son a jacket. Tired a dem sitten every day dem come. Mi seh, 'cause yuh nuh know, mi feel like mi woulda, I woulda tear dem up. I woulda like fi ketch her and tear her up and cha-cha him up and bite him up and cha. Against Chris long time, so a nuh nothing if him against mi. Mi and Chris a nuh bloodclaat friend. And dat some people nuh understand. Mi never beg Chris out here and mi never beg him hand out here. So anyway yuh want tek it. That's when dem seh ungrateful. Mi thank him, but a nuh like mi did beg him out here. And if him did talk truth, so di whole a dem a cult who nuh want him either. Mi rank, yuh know. So mi nuh know weh di whole a dem a go. Dem a talk like mi did a walk round a beg nobody nothing. Dem dirty stinking bloodclaat planka deh, dem come like dog shit. Need fi stop borrow Mama Joyce phone, yuh know. 'Cause mi cyaan hear. Mi go hear sitten like Maxine a come pon live inna bath. Yes, yesterday mi auntie call mi and tell mi seh package weh mi send Monday reach. Seh she a go send one picture come gi mi when Maxine inna bath suit and how him tattoo up di whole a him body. But she nuh send di picture come gi mi yet. Mi raatid. She nuh send no picture come gi mi yet, yuh know. But at di same time, mi a hear it. So mi nuh know wah a good a fi yuh phone. Mi seh, I said, if yuh nuh see Maxine a come pon live half naked. That's what I said. Without clothes. Seh she inna swimsuit, seh she inna sitten deh upstairs. Yuh nuh see her? Pure nakedness, and mi alone a come inna clothes. Audrey, every time something wrong with anybody, well, not anybody, teacher phone, yuh haffi call mi name. Do not call my name. Do not call my name. Yuh have hype phone dat nothing nah go wrong wid fi yuh phone, none at all. My phone is alright. And teacher nuh borrow no phone from mi. Don't call mi name. Unu cyaan start di morning without calling my name. Good morning. Massa dear, mi a scroll through di other day and find Maxine. Jesus, Saviour God, she mad fi true, yuh know. She mad fi true. Have on two piece, have on one piece, and it fasten up. And she have di skirt, yuh know. She have di long white something transparent. And she never put on dat. She model inna di full bath suit, catch up inna her body. With her, she's a disgrace fi big woman. She's a disgrace fi big woman. Mi see it, mi come across it. Yes. And a model. And then she put on di, is not mesh, is silk. Then she put on di transparent something. She sick, man. Mi haffi call him, mama. Mi haffi call him because a yuh first come here wid dummy phone. A yuh first come here wid dummy phone. Mi never hear nothing, teacher. Mi just hear di likkle bath suit part. And one long line coming down. Mama, mi haffi talk because a yuh first come here wid dummy phone. Yuh hear, mama? Yes, Mama Joyce, and yesterday she come back out inna one red one too. She muggling fi di crowd and seh she sexy wid her gut big and her body flat. Mi see when she come on pon live, but mi neva go over her page. So, but look here, sometime dem cyaan look pon it now, teacher. Sometime some a dem cyaan look pon dem sick stomach. So she homeless a America, so she haffi come home a Jamaica. A dat she did go pon live, go holla and bawl and beg di money for. Fi pay plane fare, fi come a Jamaica. Worthless, good fi nothing, big woman ting. Mama Joyce, dem nuh worthless. Yuh nuh hear somebody come and come tell mi seh mi worthless. Yeah, mi haffi a tell dem seh if mi worthless, mi would never want to be unworthless, because if mi come so far inna life, cause mi cyaan believe dem ya people ya. How can you? How can you? And dem feisty. Dem tell yuh so, mi nuh hear. Yuh, mi nuh hear. Yuh do live, yuh never do no live yesterday. Mi nuh see nothing fi yuh yesterday. We did deh a di meeting, we did deh a church meeting. And when mi come home, rain fall, so mi just cool out. But mi nuh hear nothing. Dat man, I mean, di big old woman. If yuh waan see her too, if yuh waan see her, full bath suit, then it cut out. It cut out. And then she have di ting weh fi put on di skirt, weh fi put on di transparent skirt, and she nuh put it on, yuh know. She model first and turn her body and model first. I coulda spit pon her, yuh see, man. Then Mama Joyce, wah him look like when him put on all dem deh sitten deh? Wah him look like? Hey, Mama Joyce? Mi seh, Maxine a pure head, yuh know. Pure head. Look out a order and rude fi a big woman. Look out of order and rude. Rude, out of order and rude fi her age. Then come out back too. Let mi tell yuh wah him look like. Back and front dolly. Cause di back part look like di front and di front look like di back. Cause Maxine nuh have a body. Maxine body likkle bit a quinch up so. And then di belly. For a big woman, she look like shit. Audrey. Last night, she mek it. Audrey. Audrey. See all dem something a buss mi head when mi cyaan ketch dem fi fuck dem up inna style. Memba, yuh know, nuh true mi nah seh nothing, yuh know. We have feelings. So if I coulda beat miself fi talk back to Donna, I beat miself. All a dem wicked nuh bloodclaat. Try hold easy, yeah. Wah mi need fi do a just wipe out di blood out a house. Talk now. Yuh see when mi go back inna mi life and fi talk mi life, that's why mi cyaan, sometimes mi nuh like, mi like just forget about it and try fi move on. Although yuh hear mi talk and laugh, di life weh mi live fi grow up, it's tough. Against Chris long time, so a nuh nothing if him against mi. Mi and Chris a nuh bloodclaat friend. And dat some people nuh understand. Mi never beg Chris out here and mi never beg him hand out here. So anyway yuh want tek it. That's when they say ungrateful. Mi thank him, but a nuh like mi did beg him out here. And if him did talk truth, seh all a dem a cult, mi nuh want him neither. Mi rent, yuh know. So mi nuh know weh all a dem a go. Dem a talk like mi did a walk round a beg nobody nothing. Happen to mi when mi stress out, man. And why yuh nose a bleed? Why yuh nose a bleed? And maybe a di heat a di time too, yuh know, Erica. Although yuh seh it happen to yuh when yuh stress out. Yuh haffi just tek it easy. Tek it easy and drink some water. No, mi a wet up mi head wid some cold water. Yeah, cause mi have low pressure, so when dat start now, yuh know, mi just tired a Lady V, Donna, di whole bloodclaat a dem. Cause yuh nuh know, mi tired a dem, star. Tired a dem, man. And mostly when mi stress out, man. If yuh ever see how inna mi house stay. Cause mi never had a notice all mi blouse weh mi have on. Cause mi vex, yuh know. This bumboclaat woman a go talk seh mi seh him son a jacket. Tired a dem sitting every day dem come. Mi seh, cause yuh nuh know, mi feel like mi woulda, I woulda tear dem up. I woulda like fi ketch her and tear her up and cha-cha him up and bite him up and cha. Yeah, mi a go tell yuh fi sop yuh forehead wid some cold water too. Yeah. Yeah, and just tek it easy, yeah, man. Just tek it easy. Di old janko dem go weh. Dem move dem stinking dirty self. A when di one Lady V come back out. Yuh know seh, to think of it, I only, mi hardly, mi a TikTok mi mostly go pon. Mostly go pon TikTok, and now mi see she come on and mi watch a one old man go deh a beg food. Mussi when call in last night. And di man a seh a nuh him. So when Dirty V come out, so when she did come live, and when she come and seh dat, seh yuh seh, after mi never hear yuh talk nothing bout her son. Dem people yah wicked, yuh know, man. Dem people yah wicked bad. Erica, a true dem nuh want yuh have no peace inna yuh life. True dem nuh want yuh have no peace. Nuh look pon dem. Don't even look pon dem. Mek dem come nyam out yuh body. Don't even look pon dem. A know ends dem a look. Nuh look pon dem. Dem a try fi mek content offa yuh. Don't look pon dem. Mek dem go weh. Audrey. Last night, she mek it. Audrey. Audrey. See all dem something a buss mi head when mi cyaan ketch dem fi fuck dem up inna style. Memba, yuh know, nuh true mi nah seh nothing, yuh know. We have feelings. So if I coulda beat miself fi talk back to Donna, I beat miself. All a dem wicked, nuh bloodclaat. Try hold easy, yeah. Weh mi need fi do a just wipe out di blood out a house. Talk now. Yuh see, when mi go back inna mi life and fi talk mi life, that's why mi can, sometimes mi nuh like, mi like just forget about it and try fi move on. Although yuh hear mi talk and laugh, di life weh mi live fi grow up, it's tough. This live she do it pon, mi nuh even know who fi live. Call she calling. Dat dem a do, dem a spend dem time everywhere, everywhere. Get tired a dem. And dat mi see, dem a try fi put up everybody against yuh. They are trying to put up all that, she's trying to put up everybody against yuh. Weh day when she come out, she call Chris name. Put dem waan put up all Chris against yuh, but Chris not even look at dem. Chris don't look pon dem. So my people dem nah look pon dem. Not looking at dem. Mek dem gwaan bout dem business and go weh. Dem wi soon, di whole a dem wi soon go down. Dem all go down one by one and leave yuh alone standing. I bet yuh. Dem gwaan leave yuh alone standing. Mek dem gwaan tek set pon yuh. And den all a dem closet, all a di clothes out a dem closet soon drop out and expose dem, man. Mek dem gwaan. First time mi mother ever reach out to mi. Father God, this is a blessing. A plumb mi deh pon di phone a while ago. Mi tell her seh mi a call her back. Father God, a di first Kai start bleed pon live. She seh somebody call her and tell her. First Plummy ever reach out to mi. Ask mi if mi good. If mi waan she come. All mi foot dem a tremble. Plummy reach out to mi. Wow, that is good, Erica. Mi a listen and mi eye full a water. That is good. That is good. If a even one time. That is so good. Good, good, good. So when yuh tell her seh she fi just stay, Plummy can manage his son. Can manage di heat a di time yah now. Fi go come so, come a road, come look drive. That is so good, Erica. So good, so good. God is good. God is good. Against Chris long time, so a nuh nothing if him against mi. Mi and Chris a nuh bloodclaat friend. And dat some people nuh understand. Mi never beg Chris out here, and mi never beg him hand out here. So anyway yuh waan tek it. That's when they say ungrateful. Mi thank him, but a nuh like mi did beg him out here. And if him did talk truth, seh all a dem a cult, mi wouldn't want him either. Mi rank, yuh know. So mi nuh know weh all a dem a go. Dem a talk like mi did a walk round a beg nobody nothing. Mi waan wake up a morning and do a marathon, but when mi wake, mi call yuh because mi up a Port Antonio Hospital a wait pon Tiffany. Tiffany deh a gi bare rassclaat problem.